Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Россиын пенсиос будӥзы. Ужам понна пенсиос 3,3-ослы йылӥзы, мерлыко пенсиос 1,8-ослы. Озьы ужам понна пенси шорлыдын 10 600 манет луиз. Пенсизлэн страховой люкетэзлэсь будэмзэ ӝоген ас вылазы шӧдозы 37 миллион пенсионеръёс но 550 сюрс ожгар пенсионеръёс. Нош мерлыко пенсия Россиын 3 миллион котыр адями басьтэ. Туннэысен озьы ик 5,5 процентлы йылӥз льготаосты коньдонэн воштэм понна толэзьлы быдэ тыриськись компенсацилэн быдӟалаез но. Тодады вайытомы, ужам понна пенсиос берлозэ ӝутэмын вал кык толэзь талэсь азьвыл 6,6 процентлы. Озьы туэ трудовой пенсиос 10 процентлы ӝутскизы. Мукет улосъёсы табере вакчи дыр куспын вуыны луоз омыр транспортэн. Нимысьтыз проект улонэ пыӵаны кутскиз Удмуртиын. Самолётэ билет ӝыныт дунын гинэ луоз. Кылемез федерал но элькун бюджетъёсысь тыриськоз. Нырысь ик рейсъёс усьтӥськизы Кирове но Самарае. Вераны кулэ, Самарае поездэн мыныны шуг. Ижкарез но Самараез герӟась чугун сюрес ӧвӧл. Соин ик та ӵектос пайдалыко луэ. 1-тӥ инвожоысен Саратове но Оренбурге рейсъёс усьтӥськозы. Нош 1-тӥ куарусёнысен омыр транспортэн Нижний Новгородэ но вуыны луоз. Тылпуослы пумит. Нюлэсъёсын кылдэм тылпуэз кысонъя нимысьтыз дышетонъёс ортчозы туннэ элькунамы Якшур-Бӧдья ёросын. Тылпу кылдон ласянь кышкытлыко вакыт кутскон азьын соосты арлы быдэ радъя элькунысь нюлэс возёсъя министерство. Нош дасяськонъёс ӝыны арлэсь кема кыстӥсько. Дышетонъёс арлы быдэ радъяськыло. Угось тылпуэз вакчи дыр куспын кысон понна кулэ ӟечлыко техника но устолыко ӧнерчиос. Тол ӵоже пӧртэм ужкагазъёс дасясько, нюлэсъёсты утён ужъёс быдэсъясько, ӧнерчиос дышетско. Бадӟым саклык висъяське калыкен, нырысь ик пиналъёсын ужанлы. Школаосын, нылпи садъёсын пумиськылонъёс, тылпулэн кышкытлыкез сярысь тодон-валанэз муромытонлы сӥзем классной часъёс радъяськыло. Россиын тулыс призыв кутскиз. Эмкомиссиос пыр 7000 егит пиос ортчозы. Соос пӧлын Кизнер ёросысь Валерий Азманов. Али со ӧнер сётонъя училищеын дышетске. Пияшлэн малпаназ но ӧй вал армилэсь палэнскыны. Со мукет 1250 пиосын ӵош ӵапак сыӵе лыдпус юнматэмын тулыс призывъя Удмуртиын службазэ нуоз. Без рывков. Валерий Азманов понна мугорез кыдатон-юнматон туннэ валтӥсез луэ. Пияш дышетсконзэ йылпумъя ни, тулыс экзаменъёссэ сётоз. Соин служба ортчыны дасяськоно, пияшез ӵапак тулыс армие басьтозы. Адӟем каре эшезлэсь, со ВДВ-е сюриз. Мынам потэ даже десантнике служить, басьтӥзы ке. Армия адямиез бадӟымгес каре, дышетэ. Валерий Азманов десантэ ӧз сюры ке, луонлыкез вань водитель луыса службазэ ортчыны. ПТУ-ын дышетскись пиос пӧртэм категориосъя право басьто. Басьто соос право на вождение легковых и грузовых. Озьы ик басьто соос право на вождение трактора. Соос тоже туж куэ. Гуртазы тросэзлэн луэ асьсэлэн тракторзы, и быгатыса соос ужало ини тракторен но. Тулыс Удмуртиысь армие кошкозы 1250 егитъёс, со пӧлысь туж пичи люкетэз Кизнер ёросысь. Ориентировочно на отправку в войска планируется около 30 человек. В ходе осенней кампании 2012 года направлено было в войска с Кизнерского района около 30 человек. Туэ призывъя вань воштӥськонъёс но. 11-тӥ классэз йылпумъясьёсты гужем армие уз басьтэ. Озьы соослэн вылӥ дышетсконъёсы пырыны луонлыксы кылёз. Со сяна, 11 мурт альтернатива амалъя службазэс ортчозы. Нош 500 котыр егитъёсты келяны чакламын ожгар вузъёсы. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын Пётр Ильич Чайковскийлы сӥзем калык куспо фестиваль усьтӥськоз. 56-тӥзэ крезьгуро ужрадэз усьтоз быдэс дуннелы тодмо кырӟась, Россиысь калык артист Дмитрий Хворостовский. Вераны кулэ, туэз фестиваль узыр тодмо нимъёсын но коллективъёсын. Фестивале пыриськозы Пятницкий нимо хор, Москва филармониысь симфония оркестр, пианист Александр Гиндин, мукет коллективъёс но крезьгурасьёс. Концертъёс ортчылозы Ижкарын но Воткинскын. Нош Удмуртиысь коллективъёс мукет каръёсы но вуылозы. Кылсярысь, симфония оркестрлэн концертъёсыз чакламын Сарапулын но Воткинскын. Со сяна, фестивале пыриськозы «Ависханто» академи хор-капелла, калык инструментъёсъя «Золотая мелодия» оркестр но Чайковский нимо квартет. Калык кырӟанъёс, эктонъёс но веранъёс фольклор ӝытын одӥг тугокое биниськизы. Тунсыко йылоллы пӧрмем ужрад Удмурт театрлэн юртаз ортчиз. Таиз аре фольклор ӝытэз дасян уже пыриськиз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но. Кыӵе емышез огкылысь ужамлэн, тодӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. Бадӟым фольклор ӝыт элькунамы нырысетӥзэ уг радъяськы. Арлы быдэ со огазея шаермылэн сэрегъёсысьтыз пӧртэм коллективъёсты. Радъясез культура удысысь дано ужась Геннадий Корепанов. Ӵапак со ньыль ар талэсь азьвыл та тунсыко йылолэз выльысь улӟытӥз но калыклы яратымон кариз. Ог кык-куинь коллективысен кутскыса, туннэлы та ужрадэ пыриськись коллективъёслэн ӵотсы лыдъянтэ. Трос ведь ветлӥсько. Пӧртэм праздникъёсы ветлӥсько, синйылтӥсько. Одӥгзэ кутэм потэ, материалзы соослэн туж умой, но ляб пуктымтэ на ещё луэ, режиссёрский, соослы верасько, соос дасяло, и чылкак мукет ымнырын лыкто ини соос. Туэ Сюмси ёросысь «Калмез гуръёс» ансамбльлы но шуд усиз фольклор ӝытэ пыриськыны. Ӧтемзы бӧрсьы кема малпаськыса ӧз улэ, люкаськизы но вуизы. Вожъяськымонысь секыта песянайёс, арлыдзы уг кышкаты, тапырса экто, кырӟало, верало. Ми тазьы шутэтскиськом, шуэ ансамбле пыриськись Таисия Берестова. Мон гуртын ӧжыт пукисько ке, таиз сьӧсыдэс туж мӧзмисько. Тани мыным 70 арес тырмиз но, мынам кошкеме уг поты. Ага. Озьы улыны мылкыд сётэ тӥледлы озьы? Туж сётэ мылкыд, туж сётэ. Пыдъёс но бызьыло, наем но вырем каре но, вот ветлӥськом. «Мынам Удмуртие» телерадиоканалын тыршисьёс но туэ пыриськизы бадӟым фольклор ӝытэ. Светлана Добряковалы, «Чечым» программалэн авторезлы, дэмлазы та ӝытэз нуыны. Ӵектонэн потӥз Геннадий Корепанов. Уго со тодэ ини, милям журналистъёсмы чагыр экранын гинэ устоесь ӧвӧл, сцена вылын но асьсэдыз возьыны быгато. Кылсярысь, ваньзылы тодмо ини «Куинь Светиос» проект. Фольклор ӝытэз но нуыны луонлык сётӥмы мукетызлы, Светлана Добряковалы. Малы ке шуоно, со асьме компанимы понна но пайдаен берытске, собере учкисьлы но, кылзӥсьлы но соос матэгес тодматскыны быгато асьме ужасьёсынымы. Фольклор ӝытэ пыриськыны мылкыд карисьёслэн лыдзы арысь аре йылэ. Соин азьпалан вань малпан та выллем ужрадъёсты арлы кык пол ортчытыны. Ма пӧрмоз, возьматоз дыр. Пётр Пушкин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.